بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga barapuasa, mga mu'minin ang mga mu'minat, imanto mga ripno Allah na si itan imanto mapapati dalam sadyang kayagui ay ka-20 ang utro sa isang kaya Ramadan sa kaya Rabon isang gibo agupat ketus agupat puluh ko Hijriya 2019. Kumanin tanong ko Allah ang misampay tanong man ko pagkataling umaapwasa si Kuya Maranyan na 2020. Si Hijriya na sanggibu agupat ketus agupat puluh kuisa sa kaya pa ko marago. Ya Allah, kumanin Amerika, misampay kami ko Ramadan at pagkataling sang kaya rakong naraksami sa mga pamilya ni. Imanto mga urip mo Allah na ay pumagusay tanong na isa ko unayan o sigba tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala dito sa dua, dito sa kapamangni ko Allah. At betuan tanong sa basa amranaw sa dua. Diyan kaya doa na isa ini kung mapuro asiba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ito na kaya ayam ano kapamangni uripan si ko Allah na tatangkod niyan sa ginawa niyan gusi ko paratiyan niyan so ayaman niyan na kapuro Allah subhanahu wa ta'ala ayaman ini na so di mamangni ko Allah na paparatiyan niyan sa tarutok aswallah na mapuro ang umala nagurukyan so bagr nagurukyan so kapaar nagurukyan so lango-languan o kakawasan. Yan ikaw bali o pangni ayaman niyan na padko mga pupuro asimbatan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nasa sa tao, lalayon pupumang ni ko Allah na giyuto sa tao, marani ko Allah, nagububyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Baganeron na maluhitan mo sa diyang kuto, kinisugun wallahu ta'ala rakatano ko kapumang ni tanuro. Miyaluyanan wallah sa suratul Baqarah ayat ay kamagatus agu 80 agu 6. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idha da'an. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Mana yan na pamang ni igiratigyan manai miyamang niram wa idha sa'alaka ibadi igiratigyan inisiyang kaya Muhammad igira inisiyang ka o mga urip na kun mipantagrak uli na igira iniisyo kurka o urip na fa inni qaribun na
mata nasakon na marani ako kauto. Tiyak itu kawan terketanu Allah sa kanyan na pito man na marani raktan. Amay kusuri pun na kenal niyan sa Tuhan yan na tangkudan niya na sa Allah na marani ron sa tama na marani. Kunawon mawata. Amay kaso Allah na pesuswat na ka, nagupumang ikaw, pagkitabang kaon na sa Allah subhanahu wa ta'ala na maranir ka. Giyuto imanaw to. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. Amay ko ipagisir ka o ripanakon. So, mipantagrakan na mata nasakan na marani. Ujibu da'wat ad-da'i idha da'an. Na peterima nakan. So, o pangmangni o pagpumangni igila manutuan niya mangni. Habanan yan na piyaki sabutan rakatanu Allah ayap terima anu Allah Ta'ala pangni naso pangni o pagpumangni. Kenapa niya na terima so pangni o di pamangni. So gitu sebab ayah manan yan na manaw to na ini pangurorang tanu Allah Ta'ala suka penamartan mamangni. Walastajibu li na gugyang ko to ayah manan yan na di mamangnisik Allah na pagpunabdaraniran pagi tari masiran pagi tari mayran ko Allah Ta'ala. So ayamaran yan na pangniran. Wal yu'minu bi parate siran rakon yang ko tadi mamangni na di merundan-rundan ko Allah sa tarimanu Allah sa pangniyan. Nagupaparatian yan su Allah la'allahum yarshudun uba kalu-kalu na siran na mga tuturusiran. Yanan isabiya sabut sadyang kanang mapanadaay at akatiru Allah na su Allah Ta'ala na kunabartanu mawatan. Maranirtanu si ku gagawi idondo nasalin sa kapumangnitan ron nagkungin sa gukatawan yan nagu kasasaksiyan yan nagu isamya sabutsan na so Allah subhanahu wa ta'ala na ini panguraw niyan rakatano so kapumangnitan ron na gusto o kapagaraparaptan ron sa tariman niyan so pangnitano nagu o saktano nadurugun tano aparatiasik wallah subhanahu wa ta'ala. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib. Ubarka pagisaan udiana may kay pagisar kau mga oripengkong sumipantagrakan na matanasakan na marani ako. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Na terima nakan so pamangni o pagpamangni igira amya mangni. Allahu Akbar. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Mahurip no Allah. Yung puto apyamang daw tanu wallahu ta'ala sa ayakap pumangin tanuron na pagarapan tanuron runda-runda ng tanuron akatariman yan na gusto o pangnitano nandurugun tano paratiya tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan maurip no Allah
sa mga tao, alala yung di mamangani ko Allah, nasiran, ibturuun wallah, subhanahu wa ta'ala. Gumiyano niyan pa sa suratu Ghafir, ayat 60. Agyang ko to, kinibgan niya noon, rakatan wa kapasadan sa penerimaan yan sumpang nitanuro. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Mana yan na Pitru kanu utuhan niyo. Pitru utuhan niyo. Pamangani kanu rakan katarima angkor kanu. Allahu Akbar. Kapasadan ito mga urip no Allah. Kasarigan ito. Asarap pamangani tanu ko Allah Ta'ala na turimaan rakatanu Allah. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Ituro yan. Ituro utuhan niyo. Pamang ni kanurakan katerimang ko rakano. إن الذين يستكبرون عن عبادتي. Mata-mataan. So mga tao api maratabatan niran so pangniranran manan yan na mipantagay ko mga tao disiran pumangni ko Allah man api maratabatan niran na dataro to mga tao at tigiran na eno kami pumangni ko Allah sa kami na manan yan na mga bubugol kami. Yung kami panagpamangani ko Allah is kami na mga papasang kami, ikapaning kawiyagan. Yung kami panagpamangani ko Allah Ta'ala sa bulungan kami niyan, pakabugrang kami niyan, mga pamumulong kami. Yung kami panagpamangani si ko Allah sa kami na magagagami kapupugin ito kami, yung mga tao. Api maratabatan niran so kapumangniran si ku Allah sabab sa sasana niran na ginawairan di siran pumangni sa riski kakagya po na siran na mga papasang siran ni kakuyagan di siran pumangni sa kapipia ginawa kakagya siran na manan yan na mga pamumulong siran di siran pumangni sa ikap di siran wallah kasiran na magagagairan ang mga ginawairan si kung mga gusiran na yan ang mga tao at imaratabatan niran sukap pumandiran ko Allah. Inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Mata-mataan aso mga tao at pimaratabatan yan sukap pumandiran rakon na pagkasunod siran si ko naraka at jahannam sa makarurundan siran uli na makadadapan na siran ginan hewan yan na piyamagitaan wallah sa mga tao di siran pumangnik wallah sabab sa kagyayang ko to pakaukit niran sa katgaso pusuiran nagupakaukit niran sa kasasarigiran sa ginawairan na sarigiran ko Allah so Allah na may aloy niyan ano naman buwapang ni o sira ng tuwa mga tao mga munafikin mambuwapang niran nakapamang ni manan yan na mga kapamang niya munafik masusunod manan yan nakapamagakal
masasaog kapamagakal. Mananian na igira karugnan siran na niya karugurgus siran ni pangni na may kukialubunan siran na bipurado sa siran man na kalipatan niran so Allah. Na igirap ko sakit siran na niya ka bund-bund sa utapang niran sa makabugur siran na ande din kapakabugriran na kalipatan niran so Allah. Na bipurado sa siran. Na igira apo kaursiran na mamangni siran din ko Allah. Na may ko miyaw subsiran na kalipatan niran so Allah. Na yinan din. So, ayamaran yan na pangniyanan o mga munafikin. Ay katoyranon na kakaliran sa Allah na takiniba kaairan pagkakal sa mga ginawiran. Miyaluiran Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Ankabut ayat ka-65. Bituru Allah. فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Iki naman ito ang berdasiran si ko kapal na mamangnisiran ko Allah. Saya mananyan na tutulabos niran ang mga ginawiran ko kapag agama. Falamma najahum na guni din ang paasabatan siran wallah subhanahu wa ta'ala ilal bir na mabatun siran si ko kalupaan idahum yusrikun nasiran na disiran di mana puto. So ayaman yan na ira ti Allah basira ira midasiran si ko kapal mana kutas niran sumakaludan na diyan ko tamamang disiran dun ko Allah. Banta bula borong igira miyag damiran pibuglan siran miya sugat siran mabugrandu na diyan ko to makargesed ng ko tapamanganirang ko Allah. Makargesed ng ko to runda-runda nirang ko Allah. Na diyan ko to makapuro sa mga suwairan sa kapagitapangiran ko Allah. Na gusto kip sebut niran ko la ilaha illallah na amay ko siyabot siran wallah na biyento niyan siran sa kalupaan na diyan ko to ako masuy sirap man ko kamparadusa ginan maurip no Allah ipang ni o mga munafikin masasawog kapamagakal masasawog kapangakal na ay napugakal niran na so wallah na takiniba kaya niya kaliran niya kinawairan. Mangurip no Allah sukman supangning o siran itong mananyan na mga mu'minin na salakaw to kasiran na sukap po mga nirang ko Allah na tantuiran apog kabubayaan agalabak. Sukap po mga nirang ko Allah na sumasanap si kupiyaga na kanakan o mga pusoiran. Sukap po mga niyo mga mu'minin si ko Allah na upama ko panganangkan na tanto ang mapya katatamayranon sa diyang kutuakat po mga nirang ko Allah. Na diran di sesakuyaan antay malay pangni ko Allah. Na diran pendi pamagunutaan saya mananyan na igira manutu matitimu siran na diran di tempu tampungan sukap pemanggiran ko Allah. Na di siran di sesakuya si ko mapia. Di siran di sesakuya si ko mananyan na simba. Yan ang mga mu'minin. Nagina memang nisirang ko Allah Ta'ala natatampar nirang kuta kapag kububayiran ko pamanginiran. Ibarat ko pamanginiran so risky na ay matatampar na diyan ko to bubayiran ko kapag pamanginiran ko risky wallah. Uso kapag pamanginiran ko surga na lumaka din sa mga pusuiran ni girang diran di pamanginin ko Allah Ta'ala so surga.
na gusto ka pa mangyairan kapelindungiran ko Allah kung mga regen na pakatutugat ng niran ko mga puso iran iran pa mangiran ko Allah Ta'ala so kapakalidasiran ko tiba kapakalidasiran ko murala kapakalidasiran ko naraka ginan sa mga mu'minin na miyaryan Allah Ta'ala sa suratul Anbiya ayat ay kasyaw pulo bituru Allah innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in matana sila ng mga mu'minin na di silan di sesakuya si ko piti barang ng mga pipiya Allahu Akbar di silan di sesakuya ko kasirka di silan di sesakuya si ko ewan yan na kapulang sa mafia di silan di sesakuya si ko kandawa di silan di sesakuya si ko ewan yan na katabangi ko kikaragnan yan ang sa mga mu'minin nauriyan yan na di sila ni mamangni ko Allah Ta'ala sa kasuswat na gukalak innahum kanu yusari'una fil khairat matanasiran mana sa mga mu'minin na disiran disesakuya si ko piti barang ng mga pipiya innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba nago disiran rakan di merunda-rundan mamangni sa makaukit sa kasuswat nagu o makaukit sa ayaman yan nakalok mana yan nadyang kutu kapugpo kaukit ay ranun sa kapumangirang ko Allah Ta'ala sa maputi ko pusuiran na gusto ka pelindungiran si ko Allah Ta'ala sa kalkiran si ko mga raragun na gusto mga murala na gusto mga siksa wallah وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ nagusiran na sisiran rakan di perundan-rundan yan ang mauri puno Allah kewan tugaw Allah Ta'ala kusiranotung mga mu'minin so Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nami'aluin yan diyan kanan adua kapamangni na may kasutaw na di mamangni ko Allah indiray niyan so kapamangni kasi ari ganyan na ginawa niyan naskanyan nagkirangitan wa Allah sa keturo no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam man lam yas'alillah yaghdab alayh sa tao adi pamangni ko Allah nagkirangitan wa Allah subhanahu wa ta'ala ginan mga ulip no Allah naman yan na isa ko sabda ng Rasul sallallahu alaihi wasallam igira so tao na indudaray nun yan so kapumang niya si ko Allah na pagkarang itan sa kanya wa Allah mana yan na sa sarili na ginawa niya gumiyalo yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam laysa shay'un akramu ala Allahi min ad-du'a da atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nganin seslaan lebih seslaan Allah urina lebih kebubean si ku Allah banyan kalawani supangni mananian ada penapakalawan kebubean Allah subhanahu wa ta'ala nagu seslaan si kusisa pangilailan Allah abanyan kau nai suka pamangni diyan kanan akap pamangni si ku Allah na ayataman akabagrian na pekernian so ukuran amya pasad inukur Allah subhanahu wa ta'ala sa
kaya turo no Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yaruddul qada illa du'a da apakaran ko ukuran arwar si kupang ni igira tanto amya ka bendis supang niya oripan na pekar niya na diyang kutu a ukuryan pekar niyan so inukuran Allah subhanahu wa ta'ala taman ko ajan na igira niya ka beger supang niya mo minagutari mawallahu ta'ala na mapapeki peki isagin so ajal ayaman niya na piasad wallah sebab sa gitu nakambubebe to Allah subhanahu wa ta'ala ginan itaman ayaman niya nakabugrupang ni miya luitan wanan kakagi so sabad ko mga manusia na titirwiran ino tano panpupamang ni ko Allah tibulog miskin tano na miskin tano din na tibulog ayaman niyan na pagkasakit tano na ukor tano pagkasakit tano din na ukor tano karugnan tano na karugnan tano din na yasan bagian na Rasul sallallahu alaihi wasallam na pitiruyan la yaruddul qada illa du'a da pakar ko Quran darwar ko pangni pia ukor ka kesakit ka na may ko utariman wallah so pangnin ka na kernian so kesakit ka pia ukor ka kemiskin ka na may katariman Allah ta'ala so pangnin ka na kernian so kemiskinir ka ginan maurip no Allah okay na so kapamang ni na important ya sabutan tanong ada ayaman yan na kita kapterima Allah subhanahu wa ta'ala na gina ni mantu pagaluin tanong maurip no Allah adyang ko tuwa ukit sa kapterima Allah ta'ala ko panglitan paganayon ukit na so kapag ikhlas ayaman yan na pag-ikhlasan tanong so pangni sa ayaw pag-ikhlasiron na suaswat ko Allah subhanahu wa ta'ala pag-ikhlasan tanong so pangni sa da pumangnian tanwarwar ko Allah maputi ko puso tanong apuun ko piyaga na kanakano puso tanong akap pumangni tanong ko Allah ada sa kutuwayan na isa-isa ginan ikadwa na diyang kutong akap pumangni tanong na di tanong penggagal ayaman na niyan na sabutan tanong ipipya mana niyan na sukap pumangni tanong na yakap terima Allah ta'ala na di tanong pagalok-kalok nga na niyan na dingkiraw sa tao uliyo tarima wala sa pangniyak ni manto na adyo kurong pamangni so ay mananyan nagyuto inisa paruto na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam miyaturo Rasul sallallahu alaihi wasallam yustajabu liyahadikum ma lam yu'ajjal ayaman yan na terima sa pangni wisar kanu amay kuskanyan na kena uba pagalo-kalo kena uba sa kanya na paggagan yakulu da'utu falam yustajab li ayaman yan na turun yan miyamang niya ko na da at ada tarima supang niya so ayaman yan na miyamang niya ko tigin iman to na dugo tarima pang niya miyamang niya ko tigin kagay nataman iman to na dugo tarima wallah nagyang ko to na diyo to tarima wallah subhanahu wa ta'ala ino to nakagiyap pumangni tanong ko Allah na pumangni tanong panapakagaan niyan ugay nasukit na niyan ko tarima yan na gusto o kibun yan kasi kung pamangnan ka nasi automatic mo ko Allah subhanahu wa ta'ala apya so mga rali na so mga pangniran na magpumakatanayran dun kiptiling umanon wa Allah subhanahu wa ta'ala so Musa alayhi salam na yuto'y isang
dairan na danyang kaswatan ko mga kaumian, adyang ko tuwa ka pumang niranon sa iman tudun na pamang niyang kasi ko Allah. Mana ya maneden babulabor ng kutakyaw ruwiran si sakirida aragat sang kutu kapukit da kila no Firaun na pumuno niya siran na miyatangkal sira na si ko tubuan ng kutu aragat agusok kalupaan na pumandirang umusang gagang kamamang ni si ko Allah. So ayaman na niyan na Musa alayhi salam na niya pakatadayan dun ikinitalingma o kiyatari mawallahu ta'ala kupang niya. So mga nabi, nadakira na nasipat bayran ayaman na niyan na ding gaganing bayran petuglang gagaan supang niran si ko Allah subhanahu wa ta'ala. So sabab ko so Allah nakatawan yan. So, kim bagan yan rakatano o pagpamangin tanong. Katawan yan, so kamapiyaan tanong. O andan yan puntag na masa. Nagundan yan puntag na darpa. Nagyuto kapakitong baya-bayaan tanong to ko Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, na sabutan tanong. Da marata kaptuluan kon sa Allah. Panglingkor ka. Aso kakitaling uma. O pamangingkor ka. Na umamawatan na pakaranyang karakang. Na umamalumbat na pakagaya ng karakang. Na umamay ito na pakalang karakang. Kaya yun, nabanan marata, ay manan yan na kapumangin ko Allah. Na ayaw ito marata ng kuta kapatuglang kaon sa ayamak wana so kabaya ka sa kakita di mo ma. O kapiyang ning kasi ko Allah. Padaban, sa ayaman yan na saratang kuta kapamangni na salawatan kasudagitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko paganya pam kasano pangning ka salawatan kasu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa panagay na no pangning ka na may man kumapasad kasu pangning ka na salawatan kapman sudagitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padaman sa kapterima ko pangning na magaluwi ka ko mangaran wallah mangala. So mangaran wallah subhanahu wa ta'ala ang mga pupuro kapag ko mangaran yan si ko asma'ul husna ibarat ko kagiraw ka ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Ghaffar, ya Wahhab. So ayaman yan na pangaluwi ka pumangaran wallah subhanahu wa ta'ala mga pupuro ang kisaslaan o panagayan ano ka pumangaling ka na gusto pangapusan ko pangling ka ibarat na uman ka mapang ni supungin ka napakaurian kaong ya Rabbal Alamin hey Tuhan ulang wanukadan gina so ayaman kapamangning at yung puto pumangni ka na mga pipiya pumangnin kasi ko Allah. So, kumbayan mo Allah. Pumangnin ka ko Allah po tala. So, mga pipiya kudunia gusto akhirat. Ito rin ka baka makapamangni sa marata. Naguba ka makapamang ni sa kamarataan o mga tao. Ibarat na piyamang ningga anto na iba na masakit sigiraw. Piyamang ningga maulog sigiraw. Piyamang ningga mamiskin sigiraw. Akagya dakaon makaangin na marataw to. Dito upato tayo po mga ningga si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yuto iya maranyan na parang gilan tanoboto kilok si upang nitan lang puta mga rarata galubot kagya po kabina sa sakuta pang nitan saya po mga nitan ko Allah na so mga pipya po dunia na gusto mapiasi ko akhirat. Pero sa kapterima ko pang ni na makapagayon sa puso gusto katuru at pumangin ko Allah. Manan yan na so dingga dito ron na makayon ng supuso ka na
maka mitutumpok so katero ka puso ka. Agia pensariteriman Allah pang ni aliyang putapang ni pagkakauso nila nasala ko katataguan ko puso. Yan pumangani ka ko Allah ang gulalan ko dila ka nasupuso ka na di magantawan tao sa diyang kay manan yan na mga kaadno Allah sa iko dunia di magantawan tao sa iko langit agusto lupa na dito mapia o boto pagkukiti o pamangni basi ko o sebangan na dulu sa panglingka nasi ko sa depan naroon sa puso ka. Iyan. Kailangan na makapagayon sa puso na gusto kapag pakapkasudilan. Niya na ng Rasul sallallahu alaihi wasallam Peter yan. Ud'u Allah wa antum muqinun bil ijaba. Pamani kanu ko Allah sa tatangkodan niyo asupang ninyo na tiyarima. Kau to. Ay manan yan na yuti kapterima Allah Ta'ala kupang ni abaylay niyan asupuso ka na tumatangkad sa sopyamang ni kaku Allah Ta'ala na tatariman Allah. Naguditerima Allah Ta'ala so tao makapupuon pangni asi makapupuon ko puso lumalayo. So puso tumatalikod udi na puso ay maran yan na tatalikudan yan so pagpamangin yan si Allah o di na di niyan mapipikir sa Allah subhanahu wa ta'ala ibarat na pamangin ka na sa puso ka nasala ko ang matatabuon kaknabuon matatabu sa pamangin kasi ko Allah pada sa kapterima si ko pangni na diyang putong kapugusarang kaon sangkuto mga kasangkapan mga ukit ay kebubaya Allah manan yan na pamangnikasik Allah nadang kadaan admisir ka nakaya makasir ka nagkebubaya nuto Allah mutakasir ka kanan niya mangnikasik Allah na terima sa pangalingka yuto manan yan na isaw kita kapamangni uli na pumangni kasi ko Allah sama pendapang ni nadan kang ati abang ang sukarunan. Namamani ka ko Allah Ta'ala na tatariman. Uli na pumangni kasi ko Allah nadan kang abisipiyang sa sonna. Namito buat kasi ko Allah nyag istighfar ka sa madapal na ko pamangni ko Allah. Dito mana diyang ko to akaturu Allah Subhanahu wa Ta'ala suratul Ma'idah ayat 35. Ya ayuhan ladina amanu taqullah wabtagu ilaihi alwasila. Manan yan na hay miya marati ya na anak ni Yesu Allah nagu perubahan niyo ron so perubahan niyo so may pakaran niyo ron. Manan yan na perubahan niyo so may pakaran niyo ron na bulog kuno sa ukit si kuda niyo pagkapamang ni si Allah na makaukit ka ron ay kabubayan to kanong nataro sa terima niya supang ninyo yung tayo sa itanong kagi Obama ko analogs ka nadaan ka sirbisi-wiso logs ka nakabubayan kaniyan na ay manan yan na pamang ni ka ko Allah katiyarima o di na umakambublag ka no, na panig ka kuloks ka, na waiting ka sa mga pambagayan ka, na kaya ka sa puso yan, na kaya bubayan ka o Allah, na mamani ka ko Allah Ta'ala, na tatarimaan o Allah. Wala kung sa kaptarima ko pang ni, na ayan mauguli apang ng kanutaw na halal. Suti apang nangkat, na sutitar niya na suti, na iginam niya mga surat to na tatarimaan wa Allah subhanahu wa ta'ala sa pangniya. Niyabiyan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun la yubali al-mar'u bima akhadha min al-mal amin halalin aw min haram. Sigurado na ti Rasulullah apa kataling umasay ko mga manusia sumasa adid na labu tuno tao
sa kapku niyan ko tamo inupun ko halal ang takapun ko haram. Mana apakataling makumasa mga manusia malagi din sukap ko irang ko halal ako sukap ko irang ko haram. Nasa manuto na mamang ni so kuminwa sa halal niditar sa halal na puken sa halal na piginom sa halal na tatarima Allah. Na mamang ni mambu so diditar sa haram na puken sa haram na puken sa piginom sa haram na diterima Allah subhanahu wa ta'ala. Miyan Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran sa surat malaklaki aliyon sa Quran sa diyang ko to pagterima Allah na so ayaman yan na mga pipya so mga suti so ayaman yan na mga halal na ginani pagterima Allah ini yang terimaan so mga resik na uli niyang terimaan so mga haram sa keturon Allah ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum hay lamong kanon niya maratiya na kang kanong si ko mga pipiyang aso iniriski merkano maran niya na inisugo Allah na mga panganang katanong na mga pipiya, mga suti, mga halal ang yun terimaan yan kung mga sibbat at ron na usupang nitanong gumiyalo yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayuhan nas inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba mata-mataan aso hay mga manusia at rasul mata-mataan aso Allah na mapia na da abad yang terima arwah sama pia ginan hadith ya panutur Nabi tanah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahurip no Allah pemanitan ko Allah ta'ala tariman yang sumapang ni tanu sa isa't yang kay mga kagawi alabar katanu sa Ramadan na gumurok tanu sa iku Allah na merundan-rundan tanu sa iku Allah si ko kapumang niya tabron ko karilairan roktano karilai niya roktano kulangon niya dusa tano nagurilaan niyan so bala-bala mga los tano nagupamanin tano ron so mga kailangan tano sa kaya dunia na ayasang purna yan nagpumanin tano ron pumanin tano ron akalbudan tano si ko kapakawkit tano ko kapatan kapakawkit tano ko sakratul maut albudan tano ron na gusto kapakawkit tano ko kali mga kubur tano sabab sa uri tano niyang kalimoon so kubur na malibutan so kubur na manan na misisibay so kubur na matatawan-tawan so kubur na masimpit na so kubur na landeng Allahu Akbar. Napuguraw kong tanong ko Allah Ta'ala baluin yan sa mga kubur tanong amay kumipita dun sa mga badan tanong asol yung surga. Naguraw kong tanong ko Allah pakalbudan tanong niyan si ukapong kumyan. Nagu pakalbudan tanong Allah kukapong imbestigar yan. Nasa purna yan na makasul tanong ko surga sa papalit tanong ko na makasul ko surga. Napakalidas ang tanong niyan ko naraka sa di tanong na bito na sa naraka sa isa buka napas maurip no Allah na pagkabilang tanong ko pang litano uman tanong mamang ni adyang kaya yung tanong ang daranaw na pakaslang no Allah Ta'ala sa maliwanag baluin niya na ingad at tabumpia baluin niya na ingad ingad aladiwan si kukapya na gusula guladiwan ko agama Allah subhanahu wa ta'ala na pamakabugar niya sa pangasasakit rakatan nagu pamakaluwagan Allah ta'ala sukikar ng rakatan nagu pakandagdaklan no Allah so mga limo yan rakatan nagu sa mga rizki niya rakatan wa kasabapan sa diyang putuang kapakabugbugro para tiyatan na gusto kapakabugbugro agama Islam si sa diyang kaitino mala
na makabulingan ro katanwang kay tinumarawi sa ayamaran yan na ay kapakambulingan yan ro katanong nabantugan nagumenang nagukakapipiya ginawa na sampurna yan na makabulingan ro katanong sa mabulis kanyan aladiwan si ko kapia o agama Islam na gusto kapag agama wallah si isa diyang kaya Pilipinas na gusto kalalang kapil sa dunia. Mahulip no Allah, mga bangsa ko, mga pipiyataw sa kairanaw, mapiyanta ka matatago si isang kay kuling at Pilipinas na pumangniyo ko Allah, budala siya pong kanusan o Allah, nagutariman yan sa mga sigbatan, wag sa mga panglitan ron. Naguso matatagur kanusan si isang kay apyaging dan sang kay kuliling nga dunia. Nagpamaning ko Allah ta'ala siya pang kanusan o Allah sang kananan bida-bida mga country ang katataguan rakano sa makabalingang kanubusi sa ingad sa kapipya ginawa niyo, kapipya ginawa ni si gusto mga pamilya niyo. Inshallah na makatutunan tanong man o pakatanong po si programa tanong si sayang ng kaya Jamiyatul Mustaqbal al-Islami na ibrang kano so salam gusto o kabarakat kalang-ulangon alam mo na bang bangsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.